Bu limanda benim teknenin aynısından, şu görebiliyorsanız bilmiyorum, arka taraflarda aynı marka, aynı model değil, 1989 model bir Palo 11 varmış. Palo 11.5. Ama şöyle bir duyum aldık. Teknenin içerisinde şömine varmış. Bayağı ilgimizi çekti ve şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi limanın diğer tarafına geçtik. Teknenin sahibinden müsaade alalım. Eğer teknenin sahibi Ali Bey müsaade ederse teknesini çekeriz, inceleriz, bir bakarız. Yüksek bir ihtimalle lacivert olan tekne olması gerekiyor. Şimdi bir telefon açayım. Teknenin içi müsaitse bir gireyim, müsaade isteyelim. Ondan sonra biz çekim yapalım. Teknenin sahibi Ali Bey'den iznimizi aldık. Sağ olsun. Çekebilirsiniz dediler. Bizim tekneyle aynı boyda. Daha donanımlı. Burada bir balon, simetrik balon gönderi diyorlardı galiba. Bundan var. Ondan sonra Ali Bey, unutmadan söyleyeyim, tekneyi dünya turuna hazırlıyor. O da inşaat aşamasında. Burada güneş panelleri var. Böyle üst kısma koymuş. Güzel, değişik bir şey yapmış. Burada da güzel bir tasarımı var. Şu kısımlara böyle lumbozlar yapmış. Güzel yani, ben de feyiz almak için geldim. Sağ olsun, çok ilgilendi. Normal center pilot buradaki dümeni sökmüş. Yeke koymuş. Ondan sonra ve daha en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Burada da güneş paneli var. Yani hatta burada da rüzgar gülü var. Burada enerji üretiyor. Yani Ali Bey güneş panellerine ve enerjiye daha çok ağırlık vermiş. Onun da güzel bir motoru var. Hatta sizden çekim yapmadan önce buraya güneş panellerini motor kontrol panelini yerleştirmiş. Güzel bir giriş yapmış. Yani zaten en güzel, biz tabi her zaman için şu şekilde ters iniyoruz. Evet, Ali Bey'in teknesi. Yani çok güzel dizayn etmiş. Buradaki kısımları açmış. Yani bizim tekneye nazaran çok daha güzel ve geniş bir alan oluşturmuş. Şunu ben de yapmayı planlıyordum. Vallahi Ali Bey yapmış. En azından buradan girerken seyir esnasında hani düşmeden inmeyi sağlar. Böyle bir alan yapmış. Yani gerçekten benim bu kısma oturduğumuzda sıkış tepiş oturuyoruz. Böyle Ali Bey'i tebrik ediyorum bu konu hakkında. Ondan sonra bir de marinada demiştim ya, işte şöminesi olan yelkenli diye. Evet, burada Ali Bey'in bir sistemi varmış şömine mantığıyla. Dedi ki ben de bunu da söktüm. Ondan sonra daha sonra tekrardan takmayı planlıyorum ama şöyle göstereyim. Burada seyyar bir Webasto mazotla çalışan bir sistem koymuş. Güzel mi? Güzel. Lavabosunu buraya kıç altına koymuş. Ama ben bizim teknelerin iç kısmının bu kadar geniş olacağını tahmin etmiyordum. Feci bir alan varmış burada. Yani ben şöyle söyleyeyim. Burada depolama alanı olarak kullanmış. Yani ne diyeyim? En az 1 metre küsür var. Buraya motoru konuşlandırmış. Ve size bir sürprizim var. Onu en sona saklıyorum. Onu Ali Bey'den desteğini alacağız. Ali Bey'i soracağız. Burada güneş kontrol panellerinin şarj üniteleri var. Böyle. Burada bir tane daha bir şarj ünitesi var. Buradaki kıç alan. Yani ben bu kıç alanına aşık oldum diyebilirim. Yani temiz, şöyle baktığımız zaman hani şöyle kısa yoldan 1 metre olsa da ölçsek 1,5 metre bir alan var. Yani şu kameraya çok rahatlıkla, yani buraya yerdeki şeyleri söktüğünüz zaman ayak hizasına girip çok rahat uzanabilirsiniz. Yüksekliktesiniz çok daha iyi. Yani şöyle göstereyim. Bakın.
bayağı bir yükseklik var. Yani 1.70 boyunda olduğumu kabul edersek. Bu kısımları açmış. Çok daha sevimli yapmış. Böyle. Ali Bey kendisi yani dünya turuna hazırladığı için teknenin karinasını bayağı bir güçlendirmiş. Hatta çok ilginç. Ali Bey burada bu alanda bir şey gösterdi. Hatta söyledi. Dedi senin teknende dedi böyle bir şey yok dedi. Seyir esnasında tekne daha stabil gitsin diye bakın şurada bir şey var. Atık suyu salmaya gönderip salmaya daha çok ağırlık verip daha stabil gitmesini sağlıyormuş. Ondan sonra salmadan suyu boşaltaraktan normal konuma getirebiliyormuş. Böyle devam edeyim. 300 litrelik baş altına şişme tank yerleştirmiş. Hani ben de kendisine sordum dedim hani baş altına yerleştirdiğimiz dedim hani başı basmaz mı? Basıyor ama dedi çok dedi etki etmiyor dedi. Böyle master kabin hani benim olduğum yerin master kabine denk geliyor. Master burası tuvalet. Benim yerimin olduğu yer tuvalet oluyor. Burası master kabinin olduğu yerler. Yuvarlak yuvarlak böyle lumbozlar yerleştirmiş. Çok sevimli olmuş. Çapa dolabına geçebilmek için, çapa dolabına müdahale edebilmek için bir buraya kapak yapmış. Yani inanın çok sevimli, çok mütevazi. Kullanım alanı çok geniş. Değişik bir açılım yapmış. Çünkü tamiratta devamını getiriyor. Bayağı bir emek sarf etmiş. Yani çok sevimli, çok geniş. İnanın hani benim teknem geniş. Aynı yerin yapısı olmasına nazaran her tarafını açtığı için bakın buradan çok güzel şeyler yapmış. Ve işin gelelim en önemli kısmına. Ali Bey bu tekneyi elektrikli bir motorla seyir yapabiliyormuş. Şimdi Ali Bey'den destek alalım. Bir de Ali Bey'in fikirlerini alalım. Sözel olarak anlatalım da bu elektrikli motorumuz nasıl bir şey Ali Bey? Nereye koyuyoruz? Kıştan takma elektrikli. Tamam en azından yerini gösterelim. Şimdi Ali Bey'e ben sordum elektrikli motorumuz nerede diye. Yani elektrikli motorumuzun biraz fiyatı yüksek olduğu için diyor ki ben de onu eve götürdüm. Bu kıçtaki yere bağlıyoruz elektrik motorunu. Ondan sonra enerjiyi veriyoruz. Kaç mil ittiriyor şeyi Ali Bey? Efendim? Kaç mil ittiriyor elektrik motoru? Yani 4 mil, 5 mil götürüyor. iyi ve 48 voltla. 48 voltla yeterli geliyor değil mi? Torluydu onu. Ali Bey güzel şey düşünmüş. Neyse Ali Bey bunu getirdiği zaman bir şey yaparız. Sezonda tabii yani güneş panellerini gösterdim zaten güneş panelleri harika. Buradaki rüzgar enerjisi olayı harika. Yani Ali Bey'le biz sürekli bir tadilattayız. Ama ben de buraya feyiz almaya geldim. Sağ olsun bayağı güzel bilgiler verdi. Sağ olsun. Bak, her şeyimiz var burada. Şöyle çalalım. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Ali Bey bizimle ilgilendi. Çok sağ olsun. Teknesi onun da bakım aşamasında. Güzel bir zaman geçirdik. Güzel bir hoş sohbetti. Kendisine buradan çok teşekkür ederim.